bunga rosella sering dijadikan obat dari berbagai penyakit. Anda dapat membuat minuman sehat dari kelopak bunga rosella yang kemudian dikombinasikan dengan gula sebagai pemanis. Kelopak bunga rosella mengandung banyak asam sitrat dan pektin, sedangkan bunganya mengandung gosipetin, antosianin, dan glikosid hibiscin, sebagaimana dilansir healthypro.org. Penelitian yang dilakukan di Fakultas Kedokteran Thailand pada tahun 1999 menemukan bahwa khasiat bunga rosella dapat menyembuhkan beragam penyakit, antara lain mengurangi asam urat, menetralkan racun, menurunkan hipertensi, menurunkan kadar gula darah, menurunkan kolesterol, meningkatkan metabolisme, memberi makan otak, obat pelangsing, mencegah kanker, meredakan batuk kronis, menyehatkan mata, menurunkan suhu tubuh, turunkan tingkat lemak di hati, mengurangi kecanduan narkoba, obat sakit perut.